Yung mga, ito ay pitsay. Maliliit ko lang, itatanim ko doon. Yan, tatanim ko dyan. Ito naman, mustasa. Yan, yung sisibol na, maliliit pa. Doon ko rin itanim yan. Yan, sa dulo na yan. Maliliit pa. Ito naman, sa kabila yan. Sili. Kunti pa. Kunti ugat-ugat. Malapit pa eh. Sili po to, sili. Oh, tanim ko dyan yung sili. Oh, ayan ang kalabasa ko. Nabuhay na sila. Oh, dami na sila oh. Ayan na. Ayan na, nagbubuhay na. Thank you po, Lord. Ayan na, sibol na yung kalabasa. Thank you for watching.